tahu juga dalamannya. Tuh bahayanya begitu tuh. Jadi dia itu emaknya. Jadi emaknya itu dia. Itu emaknya. Monyet bener. Botak. Emang nggak mau kawin lagi mah? Udah, kalau begitu kita kontin, jangan sampai dia balik lagi. Ayo. Ayo, oh sudah. Bongkar nih, bongkar nih. Umar, Ma, Umar, Jangan ribet ya, jangan kok terima jadi begini mah. Pak? Ma, Umar, Jangan terima mah, yarin mah. maafkan Umar, Ma. Ya Allah, ampuni Umar sama ini. Ma, maafkan Umar, selama ini Umar salah. Jangan mah, jangan mah. Ternyata harta tidak di atas segalanya, Ma. Jangan mah, jangan. Ampuni kesalahan Umar, Ma. Ma, kalau memang Ma bisa memaafkan Umar, Umar ikhlas ridho dalam perjalanan Umar yang terakhir, Ma. Begitu binatang macan di rumah, asal anak hidup anak itu. Ma, kalau selama ini Umar bersalah kepada Ma dan adik-adik, Ma, maafkan Umar, Ma, kalau Umar bersalah. Banyak yang kaya. Ma, kalau memang Ma bisa memaafkan Umar, Jangan mah lah. Jangan mah, Ma berapa? Redo, Ma. Udah. Terima kasih, Ma. Jangan mah. Sampai di sini perjalanan saya, Ma. Lu mau kemana? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya enak tidur. Ya enak tidur. Ya enak. Umar mati, Ma.